Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca mahkeme Refat Çubarovnı sorğuğa çağırmaqtan vazgeçti. Bunı adliyeci Nikolay Polozov bildire. Şu künleri imaye Meclis reisini şaat olaraq çağırılmasını talap etken edi. Mahkeme qararı ise tek bugün çıqarıldı ve onı mahkemeciler degil de, ketişatnıñ reberleri çıqardı, dey Nikolay Polozov. Hatırlatam, mayısnıñ on beşinde Refat Çubarov Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca imaye şaiti olmağa razılığını bildirgen edi. Meclis reisiniñ muavini ise 2015 senesi yanvar ayında Qırım parlamenti yanında 2014 senesi fevralniñ 26-sında keçirilgen Ukraina topraq bütünligine qoltutuv mitinginde iştirak etkeni içün tutıp aldılar. Yarımadanıñ işğalci akimiyeti onı kütleviy tertipsizliklerniñ teşkil etüvinde qabaatlay.